mao an proseso san aton new connection, reconnection, ngan san disconnection. Ngan ini, kay kon yaon kita mga naeksperyensyahan nga kasubo, kasuol sa buot san aton mga disconnection o disconnection crew. So, pwede kamo mag-text sa number san FM. An number san FM in 0975-701-5594, ngan 0910-093-0612. Or pwede liwat sini nga number, 0929-627-6778. So, kon yaon pa liwat kamo karuyag igpahamtang, igpaabot sa NORSAMELCO, sa bahin la ugaring san pagtagaserbisyo kuryente, ano. So, an aton yana, iton nga aton mga numbers, pwede niyo iton i-text para sa inyong mga reklamo, comments, suhestyon, o kon ano pa man nga karuyag niyo igpaabot. Okay? So, lauman na namon an iyo mga texts. So, an aton programa, tikang yana nga alas 2, abot alas 3. Dida la kita sa mag-text, ano, kay tingali mag-text kita niyan alas 3:30 na. So, wara na kita miston didi. Di na namo mahipapadangat og matatagan kabatonan an iyo mga pakiana. Okay, so sa pagtikang sini nga aton programa, Hayag, nababatasan ini pirmi nga an una gud nga mga sumat in bahin san pagtaga scheduled power interruption. So, adi si Ma'am Erms para sa iton nga aton mga sumat. Okay, so bali basahon ko na la ini nga ato press release, ano. Last February 26, 2016, NORSAMELCO received a message from Engineer Lope L. Cañete, Head District 1, Leyte Samar Area, that this coming March 12, 2016, Saturday, so yana nga Sabado, power supplying 69 kV Palanas-Catarman transmission lines will be interrupted from 7 a.m. to 5 p.m. to conduct replacement of wood poles, insulators, cross arms, and defective connectors and conductor clamps on the said lines. On the said date, power within coverage area of Northern Samar will be interrupted for the entire duration of the said activity. All works may be finished all ahead of time and power may be restored earlier than scheduled. So please consider our lines energized. We are asking for your utmost consideration and understanding on this matter. Thank you, Engineer Hector N. Tabilisma, NIA PS Acting General Manager. So, bali, mayaon kita sin scheduled NGCP ini. Power interruption yana nga March 12, yana nga Sabado, tikang alas 7 sa aga tubtob alas 5 sa kulop. Bali, an tatrabahoon nira, mao gihapon iton natuok sadto nga gintitrinabaho nira last year, na-stop la uga kay tungod nga nagkayaon man kita sin bagyo. So, nag-focus ngun-a san restoration. Yana naman kay na-restored na naton kuryente. So, balik na naman sira sa ira gintatrabaho dida sa Palanas, Cara, Catarman. Okay, so, salamat, Ma'am Erms, iton nga imo sumat. So, klaro iton nga aton pahayag, ano, yana iton nga Sabado. Okay, so an aton yana topic mao an process on new connection, reconnection, and disconnection. So, sa pagtikang sini nga aton pag-atag sa aton sumat, adi si Ma'am Snook para sa iton nga aton processes. Yan. Maupay nga kulop sa aton nga tanan. So, adi na naman kami. Kon siguro namati kamo san aton programa nga Hayag san una nga mga adlaw, kon nanumdom kamo nga an aton gin-iristoryahan an reading and see billing cycle. So, ini yana nga aton naman pag-iristoryahan, reconnection ngan disconnection is kaparte or kadugtong san aton reading and billing cycle. So, kaupod san aton collection period ini nga disconnection. In tungod nga yaon kita ginmamantinar nga collection efficiency. So, after san collection, ada naman an sinisiring naton nga disconnection para san mga member consumer nga waray pagbayad san kanra bill. So, ini nga aton ginsisiring nga collection efficiency, ini nga collection, mao ini an aton kasingkasing san aton operasyon. So, kon maupay an aton collection, naihahatag naton an mga programa sa NORSAMELCO. para san satisfaction san mga member consumer. So, nano pa ba? Oo. Kay damo an kwarta nga, an kwarta, mao iton an kinahanglanon para san smooth nga operation san sayo nga negosyo, o bisan pa man diin nga, para san aton panimalay, an nagpapalakaw, o an kinahanglan para kita makakaon, makahatag sin maupay nga balay, o mga makapalit sin mga teknolohiya, o appliances nga para magpasayon an aton pangabuhi o pagkinabuhi, in nanginahanglan iton permanente sin kwarta. Mao iton nagin susugad ta nga an aton kasingkasing san operasyon san aton kooperatiba in an aton koleksyon. So, efficient ngani an aton collection, karuyag sidngon siton an aton service liwat, kasi efficiency, collection efficiency somehow reflects our performance in delivering efficient customer satisfaction, di ba? Labot na la kon talaga batasan san mga tawo nga diri magbayad, ano. Pero bisan pa man, ginhihimo ta iton kay tungod nga palisiya iton san kooperatiba, an duty iton san cooperative to effectively implement its all policies. Diri ta iton dapat pabay-an kay an polisiya mao iton an aton abod pa kuan, magiging, mao iton an aton dalan nga, Oo, so kon pagsusundon. Maupay an aton koleksyon, naihahatag ta man liwat an maupay nga serbisyo pagtagakuryente ngada san aton mga miyembro konsumidor. Oo, tama iton, Snooky. Kon kamo, mayaon kamo pagdumot or mayaon kamo eksperyensya nga malain bahin sini nga aton programa sa pagtaga-disco, disconnection, no? In karuyag namon kunta nga maintindihan niyo nga kon halimbawa kasi, abad pa, kon halimbawa wara kit makolekta, so wara kita ibabayad san aton mga kabaraydon kay maaram man kita nga an aton electric bill, an generation charge, transmission charge, ngan san mga taxes, puros la iton pass on. An aton la siton didi sa NORSAMELCO, an hingangadi la siton mao an distribution charge. So, diri ngani may kamo bumayad, wara kami makolek, ano man an amon pagbayad sa amon generation ngan san transmission? Ano? So, wara kit ngani ibayad, an hingangadtuan. So, an aton la iya is maipahamtang or maipaintindi sa mga member consumers an importansya san koleksyon ngan san sinisiring disconnection. So, kay wara ngani kita i-collect, wara kita ibarayad, wara ngani kit magbayad, uuturan kit liwat san aton power supplier. Labi na yana kay an aton power supplier in mga kuan na, mga Private. Yes, oo, independent power producer na. So, an kuan siton, di para sanhi sa PSALM nga gobyerno. So, na, Pwede pass la ngon. Yes, oo, nadadara pa sa istorya yana. An aton siton kamutangan, pag diri kit makabayad, an aton deposit, guarantee deposit sa kanra, mao an kukuhaon ngan ibabayad automatic, whether we like it or not, mao iton an, kay iton nga aton mga supplier yana, pareho san GN Powers ngan san Asia, in yaon kit siton didto mga ginhatag nga security deposit, ano? Amounting sin mga, san aton approximate nga Konsumo. Yes, oo, nga ginpalit ta sa ginkontrata sa kanra. So, sa GN Power in mayaon kita ginkontrata nga, pira ba an aton ginkontrata sa GN Powers? It's 7 megawatt, ano? So, sa TransAsia man, 5 megawatt. So, nagtototal iton siya sin 13. So, an aton deposit siton, an equivalent amount siton nga aton ginkontrata kanra. So, kon napakyas kita sin pagbayad, so iton nga gin-deposit ta, mao iton an ginkukuha nira diretso Waray na iton seminar. Siyempre, pasiguro man sira, ano? Yes. May iton man nga karuyag man namo kunta nga maipahamtang o maintindihan niyo kun ano an importansyahan san aton pagbayad san aton konsumo sa kada bulan, nga basi diri na kita hingadto sini kunta nga kautdi. Kautdi nga an nadadangatan ta siton an inconvenience an waray electric service. Labi na yana kay, di ba, ma'am, kuan ngani, ana, bisan la napisok. Nakipat la, di ba? Oo. Nasa-shock na, pati na at heartbeat napisok liwat. Di ba? So, namumroblema kita diri sa kun mailaw pa ba or diri na. Diri na. Balita, oo. Pagkatapos, an kaimportantihan gud sini nga aton, di kit maabot siton nga punto, ano, nga mautdan kit kay an ato reconnection fee yana is 350 na. Yes. So, kadako siton nga mawawara. Pagkatapos, danay diri ka dayon mare-reconnect kay tungod nga damo an nagpaka-schedule nga kanra ginkakadto san ato maintenance, san complain. So, dapat gud maiwasan ta nga mautdan, kadi kan diri pa kit siton mabayad reconnection. Oo. Ngan, di ba mayaon kita sinisiring pa nga medyo maiha an aton reconnection. Siguro ipaintindi ta la, ano, nga an opisina is nag-a-outsource kita sa disconnection. So, mayaon kita agency nga ginbabayaran nga mao nangungutod. So, kaya madagmit an aton pangutod. Pangutod, oo. Unlike sa aton reconnection nga an nagre-reconnect talaga is an aton la mga lineman. Oh, maintenance lineman. An Yes. Regular la nga regular duty nga mga, oo, empleyado sa NORSA Melco. So, kun diin la sira naruta, mao la iton madadara, di ba? Yes. Diri iton espesyalon nga masuad nga, "Uy, ini yana reconnection, kailangan maini yana an mapokusan naton." Diri. Yes, ma'am. So, kun diin la nga ruta nga mayaon ngadto mga complaint, didto ka la liwat siton madadara. So, mao iton nga nagtataod-taod ka, magbalik an imo serbisyo sa kuryente. So, mas maupay talaga nga bayaran ta na la an aton kabaraydan before san aton disconnection. Kay para diri, actually, kay kun mabayaran mo imo kabaraydan, di ba? Imagine na la. Ano, kun mabayaran mo imo kabaraydan before san imo, before your, On or before oh, yes, your due date. An imo kabaraydan, kun ano na didto nakabutang. Kasi after na ngani sa imo due date, mayaon iton 5% nga surcharge. Ano? Yes. Isiton pira iton, from the time nga na-receive mo imo statement of account, 7 days iton, mao pa la an imo due date. Tapos hatagan ka pa grace period nga 2 days, so 7, 8, ika-ninth day, pwede ka pa magbayad with surcharge na ugaring. Yes. Kay mag-abot ka pa gud ngani isan ika-10 gud ka adlaw, aw, good luck sa im kay iton pangag-utod na. So, kun yaon, Urutdan ka na. Oo, api ka na talaga san urutdan. Yana, kay kun magbayad ka san ika-10 ka adlaw, kun swertehon ka pag-abot mo sa opisina sa NORSA Melco, inin nga wara pa ig-dispatch, oo, an disconnection crew ada pa. So, pwede ka pa, papabayaron ka pa siton. Pero make sure nga pakabayad mo, ikuan mo gud nga an imo ngaran didto, irison. Ay gud paglalarga nga diri mairis im ngaran kay guris ka ta siton mo. Utod ka ta. Utod ka ta. Ano? So, nagdoble im langot. Nagdoble sa niya im langot. Kay diri garantiya nga nakabayad ka san imo kabaraydon kay tungod nga nagbayad ka, lampas na san tinalaan nga mga adlaw para kunta san imo obligasyon pagbayad kay pag-abot sa disconnection date, obligasyon na iton sa NORSA Melco pag-utod. Ano? So, wara na siton iba pa nga hirimuon an NORSA Melco, pag-utod na gud. Ano? So, yana, kay kun halimbawa, magbayad ka liwat, tibayad ka, pero nakalarga na an mga disconnection crew, mahulat ka siton pagbalik, mao ka pala pababaydon san imo kabaraydon. Kay tungod iton nga disconnection ka na, so, kun nautdan ka gud man o wara. Pero sa yana, diri na kasi pwede nga nauli a mga disconnection nga diri utod ang ngatanan. Okay, bali, mao talaga iton an ira, mao iton nga nag-hire kit sa kanra, kay mao iton talaga an ira trabaho. So, kun nalalangot ka man sa, an baba pa sa mga disconnector, so, diri angay ka dida malangot, kay iton sira, nagtutuman la sira san ginpapatrabaho sa kanra. Di ba, ano? Yes. Katapos, accomplishment basis iton, base in kanra pagsweldo. Sa outsource, oo, yes, accomplishment. Sa agency. Kun damo, kinahanglan may quota kasi iton sira ito, parang kun ano ginhatag sa kanra, kinahanglan ubos iton kay diri nga iton ubos, may bawas. May-on sira penalty. So, kinahanglan, may ito nga rapot-rapot sira mag-utod kay, siyempre, nagtatrabaho iton kay yaon la iton kinahanglanon, para man sa aton baya. Nagtrabaho kita kay para sa aton basic needs ug sa mga kinahanglanon sa aton pamilya. So, trabaho lang, walang personalan, di ba? Kun karuyag ta nga diri kita hiabot siton, so, kay pwede man talaga iton malikayan, di ba? Sa aton man iton pagbuot nga umabot ka sa kautdi. Yes. Di ba? Kay maskin sa ato pala pag-seminar, iton pre-membership education seminar, ada na iton dida ginaistorya na. Kon pira ka adlaw, an tikang sa pag-ready ngada sa imo paka-receive sa imo statement of account, tikang naman paka-receive ngadto sa 7 days nga ginhatag sa im nga grace period, kadi kan another 2 days para nga mautdan ka. So, ura-ura naman la iton, di ba, ano? Yes. Ginpagamit ka sika bulan antes ka sukuton. So, antes ka ada na gud la iton sa imo talaga. Ngin kun sa member consumer, di ba, ma'am, kita, bisan man kita mismo, nagbabayad man kita sa aton kuryente, diri man libre yan. Oh, balitaw. Bisan ka empleyado. So, kita nga mga nagtatrabaho, ada na gad siguro to sa aton budget. Iupod ta sa aton budget an aton may, kumbaga, ginlalaan na para siton nga aton pambayad sa kuryente. Kuryente. Kay kun talagang importante gud man para sa imo nga mayaon ka kuryente. Ilaw. Oo. Kay okay gad la iton, kay kun halimbawa man, diri na iton you feel nga ito, I mean, you realized after all nga nagpakonektar ka kuryente, and after all those years nga nakalabay, mao mo pala na-realize nga you don't need the electricity, well, we are willing to disconnect you talaga. I mean, kay kun, di ba? Ba, kasi, diri gad iton sa pag, kun ano pa man ano. Parang, pero it sounds like mataray an baton. Pero kay an karigsidngon la namo nga, ko personally nga, an obligasyon talaga, ada iton sa aton pagbuot, kay kun naruyag kit nga magproblema na lat kit, kay habot na lat kit sidto nga uruturan kit, damo na suna nga, an, di kit dapat hingalimot nga kita nag-apply sin pagkayaon kontador, ano? Bisan ka pa man subsidy, bisan ka pa man, ano na ini? Regular. O regular, or ito, libre, ito subsidy naton, oo. Naton nga pagpailaw. Bisan iton sira nga mga indigent, ano, iton nga mga indigent naton nga program, para sa indigent nga program naton sa pagpailaw, yaon iton sira ginbabaydan pa. Diri iton sira libre san bill deposit kay tungod nga ada iton sa aton pamalaod. Kay nano, iton, kinahanglan liwat willingness to pay. Kay kun magkonsumo na sira. Kay an aton NORSAMELCO, maaram man kita sa PMES nga non-stock, non-profit, wara kit additional nga pondo. Oo. O ginkokolekta sa ato nga nagkokonsumo sin para sa diri nagbabayad. Waray iton didto, eh. Nakadetalyado gud iton kaupay nga aton statement of account kay kun nano iton nga mga centavos or pesos nga imo ginbabayad nga nagtototal sin pira ka hundred or pira ka thousand nga imo konsumo sa kada bulan. Ano? So, Yes. Waray iton didto iba, kun diri para gud la sa im konsumo. Ginwahig-wahig iton nga basi maintindihan ta kun hangain an aton kada piso nga ginbabayad sa aton consumption sa kuryente. So, kita sa talaga ang magdedesisyon kun tuyangan ta nga hiabot pa kita san disconnection, ano? Pero an amon karigsidngon nga iton yana kay ini nga aton management, pinangungunahan san aton PS, General Manager, in istrikto gud, ug nalilipay liwat kami nga sa polisiya masyado siya duon san mga balaod. Balaod kay iton na talaga an aton way nga kita mag-survive. ano. Pero danay ini iton nga aton mga palisiya, iton nga aton mga balaod, sa una man la iton malian, aton consumer, nagraraot danay iya rabuot kon nasugad sin siton, ano, sa pangutod nga naistriktuhan ta. Pero pag nasanay na, waray na gad iton, kay sa iba nga co-op, mao man iton, di ba, ano? Yes. Nga pag-aabot talaga sa disconnection day, talaga pangutod na gud iton. Waray na iton sin masugad nga sa buwas ka pa, sa kuan ka pa, kay antes ka nag-apply, maaram ka sa imo obligasyon. Yes, oo. Tama iton. Kay siguro ko kay nahitataknal gad la ini sira kay about pa sadto, diri man gud istrikto. May iton nga, an hingadtuan, naging Ailing Cooperative Kit. Kay tungod nga siton, diri pag-focus. Kay an aton NORSAMELCO, kuan ini, about pa, monopoly business. Wara sini, di pareho san grocery nga kadamo, mayaw na didto sa Gaisano grocery, may sa Sandvik. Damo may, oo, kompetensya. Kompetensya. So, an focus la talaga to manage this cooperative is para la san efficiency sa collection, maging efficient la imo collection, kay kun maupay an imo palisiya, nai-impose mo an ngatanan. Pag wara pa kabayad, utod. Kay pag para pa-accumulaton mo pa ngani iton, i-accumulate pa iton, the more nga di iton makakabayad. Oo, kay kun magdako na iya baraydan, makuri na, di ba? Yes, oo, di ngani nakakakuan. Kay ang baga, ang kahigara. Yes, oo, kaya kailangan uturan gud, bisan kun primero pa la iton, sayo pa la ka bulan nga kabaraydan, kay magdidinako na ngani. Oo. Makuruli na. Yes. So, pabor iton para sa iyo siguro nga uturon ta, nga diri makabayad sayo pa la ka bulan, kay habang may konsumo ka, sige la sito magdidinako la an iyo kabaraydan. Mao nganton nga, nalilipay ak siton adton mga consumer nga natataranta sira pag napakadto sa opisina nga nagtataranta pag ikaduha na ka bulan, waray ak, wara pa ak bill, nano ba ini? Oo. Kinahanglan ma-bill ak kay nadidiri ak kay ma-shock ak kuno. Nga magdako ako baraydan. Okay, nag-attend siya sito PMES, tas namati siya sin maupay, may iton nga an kakuan kasi an responsibilidad san sa nga consumer in iton magtitigdako, maaram kita kan responsibilidad ta iton an pagbayad. Kun diri ta iton panginanuon og hayaan ta la iton nga magtigdako iton nga aton responsibilidad, kakayanon ta pa kaya kay kun umabot na iton. Wara ta ngay kayana kun sayo pa la ka bulan. So, mao pa kun naglima ka bulan, bali shock ka na. Siguro kasi, so, isipon ta liwat, ano, nga diri la an trabaho sa NORSAMELCO after naton mangutod, masiring kamo nga, ay, saka na la, tapos na, kumbaga, saka na la pag may ibarayad na ak, saka na la ak utro mabalik sa NORSAMELCO. Diri, di ba, kay an NORSAMELCO, kun mayaon ka kabaraydan, ada la iton. So, kun mag-iniha iton nga panahon nga diri mo babayaran, maabot siton a time nga an aton opisina is makonsulta, maaro na san bulig san aton abogado para manukot. So, ayaw ta na paghulata nga umabot kita siton nga time nga an abogado na san NORSAMELCO an manunukot sa aton, san aton mga kabaraydan kay makuri na iton. Balitaw. Kon, and besides, talaga yana an NORSAMELCO nagtikang na siton. Ano, nag-implement na siton an opisina sadton mga mag-iha na nga mga sadto pa, about pa an sanhi pa, nga ginpabay-an ta la. Oo, so mao iton nga. Yana, ginsusukot iton, nahatag na demand letter. Tas adto ngay-an, salamat sa Snook, ano, to remind them nga makakarawat ngani kamo sa Melco, panginanuan niyo dayon kay basi diri kam hingadto sin karawdan. Ano, kay umabot ngani an subpoena sa iyo, and besides, waray ruha-duha gud maabot iton. Ano, kay yaon na kami siton, nahinabo na. Bali, damo na iton nga na, yes, ma'am. Ginpailan. Nahitabo iton, ano, siguro, ma'am, kay ito na ngani nga diri an aton pag-implementar san aton mga palisiya, medyo, oo, diri gud pa ura-ura sin ka istrikto. So, yana talaga, malaki kabido kun sayo pa la ka bulan mangutod na kita. Kay mas maupay iton kaysa umabot kit sa punto nga mapakadto na kami sa mga korte. Oo, ano, abogado. Balitaw. Kay malian sa ako pag-abat yana, mayaon og ginpampailan siton nga. Yes, ma'am. Oh, ito, collection of sum, ano? Oh, yung mga sugad siton kay ito, mga mag-iha na ito nga waray sira kikiwa, waray pagbabayad. Samantala, ginpanpadad-an na sira mga demand letter. So, waray la gihapon sira pagkikiwa, mali, ginpampile na ito niya na sa dida sa MTC sa Bobon. Yes. Tapos, yaon na ngani ada, nagkuan na, nagkaraso na ito, parang, yaon na subpoena ito, nag-appear na, gin-summon na sira. So, nag-appear na kasi si Marites, tas nag-appear na an iba nga mga ginyaon na summon. Diri man kit naghahadok, ano, aton la iton gin-iistorya para man Para ma-aware sira. Ma-aware kita nga mao iton an consequences. Oo, or yes. Hinanabo gud talaga iton siya, oo. Okay, maski ngani in due date, di ba? Ato maobserbaran, diri pa nga due date, talagsa la nabayad. Oo. Pero due date na ngani, ay, tate, halaba ya pila. Tapos nagrereklamo. Di ba? Oo, di ka nagrereklamo kay kahalaba kuno sa pila. Kay nano kay ginpapaabot ta pa nga makaabot kit sa due date. Nga kon mayaon naman la kit dida kwarta, kay nano nga diri ta na la ibayad. Oo. Pero makaintindi gad liwat kit kay danay gud man na iba, manahanap pa. So, inabot siya sa due date. Pero okay lang. Oo. Pero an aton opisina nakarawat liwat iton san, halimbawa, pakarawat mo san bill, if you have 1,500, you will pay 500, it's okay. Right before receiving the bill, ano, pwede ka dumalagan ngadto sa, ayaw gad, pakulob ka paghinay. And pwede ka kumadto sin area office or collection center sa NORSA Melco, magbayad ka ngadto. Tapos, pag-abot naman san, kuan, para na sa imong full payment, pwede na iton before you, or right on or before your due date para an aton, kuan, diri masuol sa aton, labi na ito, tag 3,000, tag 5,000 nga kabaraydon, di ba? Mao na. Kay ngatanan nga ginbabayad mo sa NORSA Melco, mayaon iton siya sin corresponding receipt, ano? Kay nagbabayad ka ngani wala corresponding receipt, aw, diri ito NORSA Melco. Ambot kay kon diin iton. Basta, an NORSA Melco, an ginbabayad mo didto, may corresponding receipt. Ayaw kam karuyag nga waray resibo. Oo. Ngatanan nga imo ginbabayad sa NORSA Melco, mayaon iton resibo. So, magdi-demand ka talaga. Yes, oo. Okay. Okay, so, ngan san, karuyag lat namo yana igpasabot sa iyo nga an aton pangutod in nagtitikang la iton alas 8 ngadto sa alas 3 san kulop. Utdan kam ngani alas 3:05, alas 3:20, alas 4, alas 5, diri na iton pwede. So, illegal na iton. Ireklamo. Ano? An aton proseso san pagreklamo, kinahanglan dapat nagreklamo ngani kita. Alam mo, an pagreklamo diri iton maraot para sa am, ano, gin-encourage ngani namo kay basi kay kasi kung nagreklamo kita, karuyag ta ig-correct an serbisyo sa NORSA Melco. Diri nga wara la direksyon, nagreklamo ka, wara la, basta nagreklamo ka la. I-improve namon an amon serbisyo. Oo. Pero proper ang pagreklamo kay basi, halimbawa, sin-o, nano ang ginareklamo mo, kay nano, mao iton permanente. Sin-o? So, masugad ka, ini si pulano, sa sugad sini nga oras, gin-utdan ak nga diri man ak, diri naman pwede kay alas 3:05 na, di ba? Pwede man buwas an aga-aga pa, alas 8 pa la, pero sorry, kay adto na ak sa opisina alas 8 pa la. Pero kanya kay late ak kan pulano, relo. Pwede man. Mao, ano, diri na ka ata. Sa kanya, alas 3:05 na niya kan pulano, kay alas 2:30 pa la. Mao. O, barangay mo na kami. Barangay na la kami. Gores ka yan. Oo. Ito, basta an aton balaod siton, diri pwede mag-utod beyond 3 PM, ano? Or, and also, diri pwede mag-utod kay kun holiday. Okay. Ano? Sabado, Domingo, wara para pan-utod. Labot la kun nano, kun illegal. Kay illegal di sa Pasko. Ito na dapat siya ba? Oo, yes, ma'am. Bisan maagahon. Bisan maagahon, bisan daw haon. Wara pa nakaturog. Tagtutugaok an manok. Basta, iton, basta illegal connection talaga, waray talaga iton oras, ano? 24/7 siton an kanra operation. Oo, operate. So, ayaw waray kam karapatan magreklamo. Yes. Oo. Kay ayaw na kam pag-illegal kay basi wara sa ulo. Pero mali, talagsa na la yana. Kay sige man, ano, nakadakop. Sige, pandakop. Oo. Pero mali, talagsa na la. Oo. Inin nga, labot la liwat kay kun an aton balay, di ba, kay kasakadanay yaon namamatay ha aton, so naglalamay, so diri pwede kit pag-utdan san aton serbisyo kuryente bisan pa man disconnection date ta na. Pero abot la iton san yana, pagkasunod nga bulan, kon disconnection date mo na, diri pwede masud ka nga kay naglamay kami sadto nga, kon wara nalamay yana, siton, di na pwede. Tinghiya na liwat. Okay, pwede pa. Another na liwat. Pwede ba iton, ano, OTEP, kon halimbawa na lamay, schedule san disconnections, lamay, di, after sa lamay, mabalik an disconnection? Diri, diri. The next period of disconnection na, 1 month after. Okay. Diri pwede nga, oo. 1 month iton siya. Mayon kam 1 month nga grace period, nga suspension of your disconnection 1 month. Yes. From, halimbawa, yana, ano, yana lamay, or bisan pa tikang pa la sa lamay, katampusan na yana sa lamay. Okay. Ano, 1 month iton an imo time. Okay. So, from that date, ngadto sa sunod na nga date nga mao ta, sa sunod nga bulan, abot iton dida na-expire an imo suspension. Okay, an ruta ada sayo man la. Diri man nga magruta ka yana, kinabuwasan babalikon nimo, di ba, no? Tapos, kon yaon liwat kita masakit, ano, sa aton balay nga an kanya life support, kinahanglan in So, 2 ka bulan iton an imo suspension. Oh. So, pwede pa iton the next month, pwede ka pa magpa-suspend. Ano? Kay nano siton, nano daw la siton, ano, pero sa pag-abot di kita maaram, pero sa kaisip siya, halimbawa, namatay, o tadi, mayon na la lamay. So, joke ko. Kay life support. So, may Pero man la sa kuan la adto, malain adto nga joke. Joke la adto, joke ni Ote. Malain pa gud, pasensya na kamo. Pero mao iton talaga. Pero once la, diri nga kada bulan naman la. Yes, oo. So, an aton pinagbibigyan, ano, diri man la iton nga mga sugad nga sa lamay, sa sakit. Pwede an patron, di ba? Diri, pag patron, diri liwat kami pwede. May okasyon, oo. May okasyon, di. Diri pwede. Pero di naman. Kay antes, Lod, magpatron, kailangan makapangutod kit para mapersa sira magbayad. Oh, pero before, pero sa patron, pero kun ito na gud nga, ito na gud nga adlaw, oo, diri na kay. Tama, siya-shock sira, nagkakanta sira. Videoke naman. Oo. Pero wara gad iton sa aton pamalaod, pero consideration iton namo didi sa aton parang pinaka-konsiderasyon iton sa tanan nga bug-os nga Northern Samar sa NORSAMELCO. Wara iton sa ato Magna Carta, pero kay iton an apo iton sa mga exemption nga ginpa-practice ta. Kay makuri man, kay siyempre kita gud liwat pinapatronan, namamatron, di ba? Mao. Tawo gud la liwat. Kailangan before la, before la. Before lugod talaga. Halimbawa, ti papatron talaga, kuan na iton, SOP na gud iton san nga tanan nga area manager nga kinahanglan gud. Ginruruta gud iton. Oo. Oo. Ini-schedule. Halimbawa kasi an, ano, halimbawa an kanra schedule, nakabutang sa iton dida talaga, ginrarapos gud iton kay mao gud talaga iton. Pero pag kapatronan na, di na pwede. Gindi-defer na sa kinabuwasan na. Iton lugod an gindi-defer, sa sunod nga adlaw or sa semana. Gin-change an ruta. So, mao la iton, ano? So, iton nga aton mga importante nga dapat diri naton hingalimtan in pagpati sa aton disconnection policy nga dapat utrohon naton an kada bulan ta nga konsumo sa kuryente kinahanglan ta bayaran san talaan nga adlaw. Ngan san an pagbayad sa aton konsumo sa kuryente sa tama nga adlaw, ano, sa tama, diri nga ito kun hain man di na kat babayad, mao ka man pagbayad. Kay may hassle na iton. Tapos, ikatulo, an oras san pangutod, alas 8 abot alas 3. Tapos an mga diri ta gin-utdan, ito na nga pinan-mention kanina nga kun may patay kita, kun mayon masakit nga nakasaksak gud an kanya life support doon sa iton nga kuryente, ngan sad kun patron, sad siton. So, may ito na aton mga exemption sa aton pag-utod. So, may ito lang kailangan ta intindihan or diri ta hingalimtan o tandaan natin yung mga, yan ang mga kailangan na dapat natin tandaan. Kailangan at dapat. Di ba? Kailangan at dapat pa. So, doble na ito. So, okay. So, kon yaon pa kamo karuyag igklaro sa iton nga aton disconnection and reconnection policy san opisina, alayon kamo pag-text sa number 09 757015594 ngan 09100930612. Okay, or 09296276778. Okay, so wara man kita pa mga text. So mapadayon kita sini nga aton topiko. Ngadi naman kita sa ginsusugad naton nga new connection process. So adi si Ma'am Snooky para sa new connection process. Okay, so an aton new connection, ano, san pagbagyo, an aton pagkarawat sa mga application sa new connection, padayon adto. Pero an aton pag-instalar, an aton pag-service dropping is medyo nagkayaon nadilatar. Dilatar, oo. Kay tungod nga inuna namon an pag-upay san aton mga linya, ngan pamalyo san mga metro, san mga nawakayan nga mga balay. So, an aton proseso sa new connection in paghihimuon sa aton designated area offices. So, kun adi kita sa Catarman Area Office, nabanggit naman namon kun ano an iya mga nasasakupan nga mga bungto. So, kun makadto la kamo san amon opisina, ada an amon opisina sa Catarman area, an aton dida CWA or Consumer Welfare Assistant, in mao an mag-aasikaso san iyo mga application. An aton CWA sa area office is si Miss Emily Norombaba. So, siya an magigiya sa aton para pagproseso sa aton new connection. Ngan an aton naman seminar, an aton pre-membership education seminar, aada an aton community organizer nga si Mister Robert Tido. An aton pre-membership in ginhihimo ini every Wednesday, 8:30 AM. So, every Wednesday la iton. So, kung mag-a-apply kamo para sa new connection, mapakadto kamo sa opisina sa Catarman Area Office. Hanapon la naton si Mister Tido para mag-attend kita sini nga seminar. So, an akon la nga, ini nga seminar, importante, ano, kun ikaw nag-a-apply ka sa new connection, maupay gud man kun ikaw mismo nga member, magpapamiyembro, an mag-attend sini nga seminar kay para mahibaro kita san aton mga katungod ngan san aton mga obligasyon. So, mao man iton iya igdi-discuss dida ni Mister Robert Tido. So, nano pa an aton? Okay. An mga kinahanglanon gihapon san aton mga documents nga aton kinahanglan para san aton application san aton new connection, mao ini nga mga masunod. Barangay Certificate of Residency or iton Ini nga Barangay Certificate of Residence is maaaro sa iyo barangay. Barangay. Sa barangay kay kun diin an balay didto kakabitan diri nga. Oo. Halimbawa ako, residente adi ak sa ikaduha ko na nga balay, an certificate of residency san una pa la nga balay. Halimbawa kasi, an nahitabo, usually kasi may pangutana sito na consumer nga, halimbawa, taga-Catarman gud siya, tapos nagkayaon siya balay sa San Jose. So, nangungutana iton pirmi sira, an akon ba barangay certificate of residency, an didi la gihapon sa Catarman? So, diri. Diri. Kun imo ikukuha sin, an i-a-apply mo pagpakontador is didi sa San Jose, an imo barangay certificate of residency is San Jose. San Jose. Kay kuan iton, parang iton nga certification nga iton nga balay ada doon sa iton nga barangay. Pagmatuod. Oo. Okay. Sunod is electrical plan. Iton an plano san imo connection san imo balay, electrical connection. Kaupod siton an house wiring or as-built report san electrician nga nag-instalar san imo wiring san imo balay. So, maghahanap siya sin authorized barangay electrician. Oh, yes. Para mag-wiring sa iya balay. Yes. Tapos, iton na, magpo-produce iton nga electrician san house wiring as-built report, kaupod san electrical plan. nga kun diin iton ginhihimo iton nga plano o ginpipirmahan san mga accredited ta liwat nga mga master electrician or professional electrical engineer, o professional licensed electrical engineer. Kay iba na nga professional kay napirma la siton nga document. Tas kahuman siton, kun yaon na kita siton nga mga documents, mapakadto na kita sa LGU, kay kun hain kamo, siyempre, pag ada kamo sa Barangay Magsaysay Bobon, mapakadto kamo sa Bobon. Diri kamo mapakadto sa Catarman, ano? So, Bobon. Makadto kita sa engineering office san munisipyo, nga kun diin mag-aaro kita san ginsusugad nga electrical permit, Certificate of Final Electrical Inspection. So, kay gin-inspection iton, kun totoo gud man nga iton nga iyo instalasyon sa iyo balay, standard san kanan electrical nga pamalaod, ano. Tapos, kaupod liwat san electrical permit and fire safety certificate nga siyempre aton iton kukuhaon didto san Bureau of Fire. Ano, diri iton sa Loon, sa Bureau of Fire. Tingali didto kamo san waray siton didto kan. Tapos, yana, ano, iton nga aton mga dokumento kay kun kompleto na, pwede na kita son bumalik yana sa aton area office, ngan son isubmitar ta na iton ka Miss Emily Norumbaba. Kay iton pagtatagsayo-sayoon iton ni Emily, kay kun tama an iyo mga dokumento nga gin-proseso o gin-submit. Tas yana, mayaon iton ginsusugad nga application for new connection nga kun diin gin-fill outan niyo, ngaran niyo, kun nano-nano pa didto ada an iyo mga datas, ano. Upod siton doon an imo neighbors, ano, neighbors reference. Ito kasi an ato, amon sinisiring nga reference account number. Oo, so an iyo takin nga mayaon ilaw. Ilaw. Kontador. Oo. Okay, so kun halimbawa, harayo iyo balay, so bisan hain basta an huro-harani nga mayaon ilaw, ha? Ayaw la kamo pagkuan san wara ilaw kay Dati nga ilista niya, kanya, takin nga balay nga waray ngay-an kuryente. Okay, so yana, kinahanglan nimo iton fill outan, tapos i-check iton san aton CWA ngan san isi-certify iton niya kay kun nga an iyo mga dokumento kompleto na. Ano? So, upod siton liwat an aton two pieces, one by one ID picture. Ngan san kaupod liwat siton, kay kun yana, kinahanglan naton an ginsusugad nga identification. Ano? An identification in, sorry, ID. Ano? Kun yaon voter's ID, driver's license ID, nano pa iton mga ID? Passport. TIN ID, SSS ID, nga tanan nga mga ID. An sa aton ID picture ngay-an, ano, Otep, kailangan an latest. Oo, ngay-an. Dito na pa ni Madam, basta nagsiseminar kami, ay, mas, so, nagkakamang ka pa. Hindi kasi ito. Di ngani, daraga ka pa. Yana, arog. Oo. So, tani nag-iba na imo kahimo. Oo. So, kinahanglan i-photocopy naton an aton identification. Kay kinahanglan ito naton, labi na kay kun ikaw foreigner, ano, or ikaw. Atos one by one naman, kay dana iba whole body, a picture one by one. Pang profile pic. Okay, so lakip liwat siton an proof of ownership san balay. So, proof of ownership, pwede affidavit, pwede deed of sale, pwede title, ano? Okay. Yeah. So, maiton an kinahanglan. Halimbawa man ka kun eredero ka, proof of ikaw siton an eredero. Okay. Pwede iton affidavit, pwede iton nano, basta pagpamatuod. Nga talaga, imo iton dida. Yes, kay labi na gud kay kun ikaw foreigner, ano, kay diri pwede sa amon, kay tingali, ano, an imo ngaran nga ginbutang doon, sarabutan man namo ikaw iton. So, may ito nga kinahanglan may identification. Pero ini nga mga, di gud kami sini naghahanap sa barangay, itong mga bapa-bapa naton nga member, or itong mga barangay nga kuan kay, di man iton uso nga identification card. So, nag-istrikto gud la kami siton, basta foreigner, mga diri gud taga didi, adto sa Manila nakabase, mga resident liwat sa Manila. So, diri mga, ano, tuminungnon. Diri gud masyado kuan kay an aton sini ginlikayan, an iton na nga pag-trace kay kon diin ka namo pagsusukta sa im kabaraynon, ano? May iton doon a drama. Siton kay nga tingay tigdala siya mawara. Yes, mag-appear. Disappear, appear, ano? So, mao iton. So, mao iton mga requirements aton kinahanglan. An isubmitar iton sa aton tagsa-tagsa nga mga CWA sa aton tagsa-tagsa nga mga nasasakupan nga area office. So, didi sa Carman Area Office, mao na to kanina si Ma'am Emily Norombaba. So, kun kompleto na an aton mga dokumento, isa-submit ito naton sa aton CWA for evaluation san iyo, kun okay na, so, pababayaron ka na niya san imo mga kabaraydan. Pero kun waray ka pa mag-seminar, otro, ano, kay importante iton, sayo iton san mga requirements an aton pag-attender san pre-membership education seminar. So, kailangan mag-attend kita. Personal kita nga mag-a-attend siton. Oh, dapat gud talaga personal, kay danay iba la ginpa-attend, pag-abot sa oras, complain na ngani. Oo. Siya na nga tara takdatak. Kay kami kunta, no, kay pagko-complain niyo, pwede kami buhaton sa iyo nga, kay di ba nag-seminar ka, so dapat maaram ka san mga balaod, san im obligasyon. Nasusupat ta iton basta wara kay So, inaabat iton namon kung nag-attend ka o wara, kay pagko-complain mo, Iba. Oo, iba man sa namati ngan si wara. So, pag okay na kita siton dida, mayaon iton ighahatag sa aton nga certificate of attendance, an aton community organizer, nga iuupod naton didto sa aton mga dokumento nga isasubmit sa CWA. So, pag okay na iton, pababayaron ka na san imo mga kabaraydan. So, pagkatapos naton magbayad, ano, so maghuhulat na la kita kay an aton na siton area office an magpa-process san aton mga pagkontador. So, after sa Catarman Area Office, isa-submit iton nira sa amon sa main office sa Institutional Services Department for processing of service connection order. So, kun yaon na kita service connection order, isa-submit na ito namon nga iyo papel sa engineering. Damo, medyo damo pa siton an aton mga departamento, no, nga aagian. So, from Engineering Services Department, maagi iton sa Audit Department, and then sa Office of the General Manager. So, kun okay na an aton didto papel, approve na, ihahatag naton iton sa warehouse for releasing of meters. So, kun na-release na an aton metro, mabalik otro iton sa Catarman Area Office. O, pag scheduled for release an aton metro, i-inform sa main office and area office nga for pick up na an kanra gin-submit nga new connection, tapos i-schedule na iton san area kun san-o na kamo liwat matatauran san iyo mga So, bali, sa area na sira magpa-follow up liwat. Yes. Kun san-o an schedule nira. Okay. So, klaro iton kaupay, ano, nga aton proseso. So, mao iton aton proseso, nadilatar la ugaring iton yana san bagyo kay tungod nga ginmanduan kita san aton gobyerno nga kinahanglan makapailaw, mahibalik an ilaw naton san madagmit nga panahon. Kay mao na ngani iton nga diri na talaga yana nalakaw an kalibutan kay kun waray elektrisidad. So, mao iton nga an focus mun-a san aton opisina in pagbalik san aton serbisyo pagtaga-electric sadton nakonektar na sadton nagkokonsumo na sadton dependent na masyado kay nahigara na san aton elektrisidad. So, kita nga mga bag-o pa la nga mahigagara pa la kit, so maintindi pa kit, kay excitement pa man la iton nga. Pagkatapos haros mao gud liwat iton talaga nahitatabo. Maskin diin ka para sa mga Saturn, An existing an nira nga customer, an kanra ginaasikaso, antes kit sini nga bag-o. Yes, oo, tama. Okay, so klaro na iton kaupay, ano, ngan makadi naman kita sa iba pa nga aton mga sumat bahin sa aton pagtagaserbisyo kuryente, makadi kita sa aton announcements and co-op operations update. So, an aton status of energizations as sa yana nga ginpaparasugad ta, nga ginbabalik ta an kuryente sa aton mga yaon pa, wara pa kuryente nga yaon na dati mga kontador in 68.25% pa la as of February 23, 2016. Ano, wara pa ini latest update nga kanra yana restoration kay tungod nga an aton ngay-an sini pasabot sadto nga yana nga March 15 dapat mahuman an target, pero ginpapahibaro kamo namon nga extended an amon target kay tungod nga adton nga pag-target siton san opisina, san management, in nag-assume sadto an opisina san 100% task force nga participation. Yes. Pero tungod nga waray, waray na pagkabalik. Yes, oo. So, yana nagre-kuan kami, nag-retarget, oo, para siton san alternative na la namo nga manpower para siton nga by next month, by April dapat ma-accomplish iton nga aton pagbalik sa aton kuryente sa kada balay. So, bali, imbis March 15, ginkadto na la sa April. April 30. An Monday nga aton ginsumat san aton ano, OIC PS nga si Sir Boyet Tabilis, oh, Boyet Acuesta. Ano? So, mao iton an aton update bahin sa aton energization, sa aton status sini nga bagyo nga Nona. Madi naman kita liwat sa aton mauman ta, gin-discuss ta na ini sanhi nga aton effects sa aton Nona, sa aton rate. So, an aton rate yana, kun ano kay sud sini an aton rate, gin-discuss ta iton sadto. So, an aton rate yana nga February 2016 billing is 12.8188. So, nagmahal. Yes, nagmahal gud talaga. Kay dati 11 la, di ba? Last month. Oh, 11, san December, 11.0183. San January, 12.6441. Yana nga February, 12.8188. Tigdako la siya ngadto. Ikamahal la kit. Oo. Mao iton an epekto sa Nona, ano, kun sayo pa nga effect liwat siton nga aton Nona, in kun diri ini nga aton restoration mahi-subsidize by the government, an effect liwat siton ma-increase pa la ini nga aton yana kamutangan. Kay tungod nga kita siton ta an magso-shoulder. Magpaparabhin. Yes, ikakadto iton sa ginsusugad ta nga capex, force majeure capex para iton nga aton nagastos o gin-loan san, iton yana, nga aton yana, gin-loan ta iton, ano, gin-loan ta iton sa NEA, National Electrification Administration, calamity loan. So, may interest iton, ano. So, yana, plus interest iton an aton pagbayad niyan sa pag-apply ta na sa force majeure in kaso diri iton naton mahingadto sa ginsusugad nga subsidiya sa government. Kay an ini aton kasi programa sa subsidy in time of calamity, diri ini institutionalize an aton gobyerno. Ano, wara la ini, waray ini kaambot. Di ak maaram kon nagpaparapangaturog ini nga aton mga congressmen, senators, or nano iton nga kanra mga pinanhihimo nga balaod nga wara man la siton nga iton kunta an importante. Iton kunta nga kanan mga bagyo, ano. Kay isipon ta na la. Ano, isipon ta la. Tas nahinabo na sa ata, san Bagyo Glenda, di ba nag-Glenda kit didi. So, yaon kit pira ka milyon, 90 or 93 or 63? Oh, 90 plus million. Million. Iton, yadto, san nakalabay nga tuig 2015, san tipapatron sa UEP, nagkayaon kita public hearing. Didi, November 26 adto. Evidentiary hearing adto. So, para adto pag-approve san provisional authority ta, sadto na, nakabutang na didto kay kon pira an idadagdag nga rate para na siton ni aton force majeure capex, para pagbayad iton sadton gingastos ta sadto nakalabay nga Glenda. So, waray adto nga ka-approve? Wara pa hasta yana ka-approve, nagkayo ko maging subsidiya, yes, di ba? Ma'am. Yes, may ito nga gin-pass on ngadi sa mga member consumers. Damo na la nga bagyo an nagkalamay. So, yana, kay mas mahal ini. 100, 300, oh, pero 500 ini million. So, mas duro dako. So, yana, mao iton nga karuyag namon sa iyo igpasabot, kay mao iton talaga an nahinanabo. Mao iton an aton proseso sa gobyerno, ano. So, wara kit hiton mahihimo, kay diri man ako congressman, diri si ma'am senador, diri si SNOC president. So, wara kit siya. Kay mao la ito na maghihimo. Congressman, senador, president. Mao nga ito, di ba, nga ginpakiusap kunta sa aton PS ngada sa kan Congressman Abayon, kan Congressman Ong, nga mabuligan kit hiton. Oo. Nga mabuligan kit hiton kay talaga, imagine, ginbagyuhan na kit nga Northern Samar, kita pa an magbuburublig para sa at mao la iton at magsusugad. Payda pa man, ano, nagbulig gad kunta ito NEA, National Electrification Administration, ugaring la, kay ginpa-loan gad kit, pero siyempre may interest. Susukton, kay loan. Ala ka man. Ay, diri. Mao ngani, kunta, subsidiya na la. Mao ngani, ambot ba siton kanra. Basta kay diri pa man ak congressman, diri ka pa man senador, diri ka pa man presidente. Mao ito. So, alay, kampanya ta at kalugar. Yes. Sa yana, ako ginaghangyo gud ak sadton mga taga Northern Samar, ano, nga mag-isip-isip siton kay mao iton an kahimtang san aton pagtaga-energy, ano, pagtaga-kuryente. So, kon diri kita manginano siton, mas maupay ada nga kita magburublig ug pangaroon ta an bulig siton nga aton mga representative san taga Northern Samar, ada sa gobyerno, nga panginanoon kita na liwat kay sadto nanginano man gihapon, di ba? Sa aton PSALM nga ka problema. So, nanginano an gobyerno san aton, yana, oo, aton local government, as in, dako gud an suporta og pagbulig san aton kahimtang, nga aton nga yana nakakaraos kit, ano, kay wara tuyangi iton nga pag-eleksyon na sa board, gin-defer iton because of request, as in strong request san aton provincial government. Oo, tama. Yes, o, kaya karuyag sadto sa NEA ngani nga mag-conduct na liwat district election. Ini nga NEA talaga, so, hindi natin maintindihan yung NEA kung nabulig ba sa co-op or karuyag niya mag-dive a co-op, di ba? Yes, di la siton niya na makakasugad kay kuan, ano, di ka pa man congressman. So, nagpapasalamat siton kami, ako personally, nagpapasalamat ako siton sa pagsuporta sa aton local government, sini nga aton gios, sini nga aton pagmaka-survive sa aton win back North Samelco. Ano, kay ako, kuan gud ak, empleyado gud ak didi, ano. Sayo iton nga kinahanglanon ko liwat kay nakaon ak man, siyempre, nanginahanglan ak na pamasahe, namamalit bado, di ba? So, kinahanglan ak ang sweldo. Oh, kay Roman, kay kon an North Samelco mawara, mahuyop, ano? So, mao ito. Okay. So, yana, ano, mao iton an aton la mga pahibaro, tapos mao iton an, diri man kam namo ginpapahulop o di kam namo gin-stress, kay mao iton an, pero mao iton talaga an expected naton nga hinanabo kon diri ta iton yana ma-address o maburubligan nga kita ngatanan magkanya-kanya kit, burulig kit, pakadto, pagpabulig sa aton mga local government, tikang, halimbawa, kon barangay, kita kadto kit kapitan, kapitan, ngadto kit kan mayor, mayor, ngadto kit naman kan governor, governor, ngadto kit kan congressman, durungan kit, sama-sama, walang imposible pag sama-sama. Kaya dapat mayo na kita agma. Mao ngani liwat. Iton lugod an dapat kunta ginsusugad kit sa NEA. Pero para an aton, kuan, General Assembly, mao iton sira. Kay iton yana, sa ako pagsabot, waray ada siton, magsisinayo-sayo gad. Mao man la liwat. Ako sadto, an nagpatawag sadto an provincial government pag ito Power Summit, ano, Power Summit Congress ba ito? Power Summit, Power Congress sa gymnatorium. So, karuyag ko kunta liwat nga utrohon iton para na sini nga mga subsidy kay duha ini nga dapat i-subsidize ta, ini nga Glenda, ngan san ini natiyar nga Nona. Og san tiarabot pa man nga mga bagyo, di man kit nag-aaro, pero kay di ta man malikayan, ano, makuri in, mao la kit pamukpok sa balay, inya da na naghahangin na. So, yana, pala kunta, panginanoon ta iton. So, naghahangyo kami kay kun nano man sito an aton mahibubulig, kun sin-o man namamati, alay na la pag-text sa nadadabihan, kay kami man liwat manginginano man kami san amo makakaya. Okay, so, Okay. Salamat sa iyo pagpamati. Maaram kami nga yaon kamo nito, natagamtaman nga maupay nga sumat bahin sa aton pagtagaserbisyo kuryente. Nalilipay kami sa iyo pagsuporta ug padayon nga pagduyog sini aton programa Hayag, ano, para in sa aton nga tanan, ngan san laumi kami niyo pirmi nga sa kada Martes alas 2, adi kami pirmi sini nga aton FM didi sa Dalakit, kay wara man iba, kun diri mao man la ini an adi sa Dalakit yana, tingali man la may magkaabot liwat nga FM pa didi sa Dalakit, ano. Pero sa Dalakit FM, mao la ini. So, kami tani iyo magin kaupod, ngan san maghahatag permanente sin maupay nga sumat bahin san pagtagaserbisyo kuryente. Ako si Joseph Piderio. Ngan ako naman si Flor Helicity, an co-op educator sa NORSAMELCO. Okay, so salamat, Bagaw Paniutip ngan Sini Isnok, ano, sa iyo padayon nga pagpamati sini nga ato programa Hayag ngan lauman gihapon namon nga sa sunod nga Tuesday, mao man ta nga oras, alas 2 tubtob alas 3, kay para yaon kam nakukuha nga mga impormasyon bahin san aton pagtagakuryente, labi na gud an ato operation sa NORSAMELCO. So, didi niyo mababatian kun ano an ato mga balaod, palisiya, iyo obligasyon, ug amon man liwat obligasyon. So, dako an bulig sin sini nga aton Hayag nga aton radyo program didi sa istasyon san 98.5. 98.5. 3. Ay, 98. Nagdugang duha. 98.3. So, kami an iyo naging kaupod, ako si Irma Orquin, an Members Development Services Head, ngan humalatag kami sin maupay nga kulop sa aton nga tanan.